Ahí. Joutu on niinku loputtulta autolreissa. Skandinavian flikke. Elu valesti vist. Või vähemist olen siimaani elanud seda valesti. See on nagu ainuke normaalne asi. Sa linnas suudad sõita tavalise autoga või? Pere kõige rahulikum. No ja sa saad oma adreka laksu kätte. Aga muljet avaldab performance risk. Kuidas see pidamine tundub? No ta on sul hästi tasakaalus. Jõud käib nagu napilt üle, aga sa kompenseerid selle nii hästi välja. Et no põhimõtteliselt eemalt tundub, et pidamist ei ole absoluutselt, sest auto on pool aega küll kees. Aga küsimus ongi selles, et ta on sul tegelikult ju kogu aeg kontrolli. Ja siduid sa vist ei kasvata? Ei. Seda on kuulda, jah. Ma ei kujuta ette, kui ma peaks samal ajal legendi lugema, see... Näiteks praegu tegin siduriga, sellepärast, et see oli nagu mõistlik tundus. Alla vahetuse, jah. Sa vist nagu otsejoones ei kasuta sidurit, jah. No mida suurem vedu näed, seda rohkem läheb vaja seda. No jah, vaata, siduriga sul tuleb liiga suur paus veojuhus sisse, jah. Täpselt. Samas kui suur veojõud on peal, siis ta ammas arvad tästi lähen. Ei, aga no need kastid jah, kestavad täpselt nii kaua, kui nad kestavad. Nüüd saab ise ka proovida. No see pärast poole, eks ju? Jah. Ei, super. Väga super. Kaameramehel on ka muneräisk. Nii. Põhja. Hoiame. Ja. Põhja. Nii. Tagasi. See oli siin pool. Nii. Sirgeks pidurt. Hoia, avandust. See oli minu iga. Hoiame. Ja lähme. Rahulikult. Nii, tagasi. Rahu. Stabiliseerime. Ja lähme. Ulme. Nii, hoiame. Sirgelt. Pidurdus. Siia.
hoiame ja tagasi ja kaasi, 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 kaasi. Ja keerame peale ja lase natuke maha ja kaasi. Nii. Kurrat suretsingi välja. Jah, keerame või käima siit samast. Nii lühike. Ei. Nii, paremale. See tagasi keeramine natuke toimub hilja nagu vaata. Mm-hmm. Et ma jään seda slaidi nautima, jah. Ja rool sirgeks. Ja keerame hoiame natukene peale. Hoiame, hoiame. Ja kohe kui sa hakkad slaidima, siis ei tohi jääda nagu poolikuks seda ette. Siis peab nagu täiega hoidma ikka. Jaa. Nii. Ja pidurdus. Keerame peale ja paneme teise. Teise. Palju tagasi. Sirgelks. Nii, läheme sirgelt. Ja nüüd võtame rahulikult sinna, ole mõtet üle pingutada. Jaa. Hoiame. Ja tagasi, hoiame. Keerame natuke. Ja siia. Ja vasakule. Kuidas siin juba libedaks läinud täitsa? Eks ta on, jah? No me oleme ju ära ka kratsinud siin jääl. Nii, ja keeram peale ja kaasi, kaasi, kaasi. Ja sirgeks, sirgeks. Ära nii palju tagasi keera, sirgeks. Sirgeks. Jaa. Ma jään kauaks nautima seda. Nii, rahu ja tagasi. Hakkame tagasi. Palju keerame. No. Jääme siia teise ja kolmade käigu vahel. Jaa. Siis on. Lähme. Siit kaugema kaarega. Hoiame kaugelt. Ja nüüd pidurdame. Ja teine. Ja sirgeks. Nii, ja nüüd rahulikult. Keera. Ja tagasi. Ära pane neljandat, ei ole mõtet. Hoiame autot. Nüüd sai vist kolmas ring. Ei saanud. Sai. Ma ei teagi. Mul läks juba enda sassi. Okei. No ma ei lase kaks korda öelda. Palju. Rahu. Teine. Ja läheme. Hoiame nüüd suuremat kiirust ja kurvi lõpus üritame aeglustada. Nii, kaugemalt. Ja nüüd keerame natuke peale. Kaasi. Ja nüüd rahulikumaks. Kaugele läksin. Nii. Keera peale. Ja tagasi. Sirgeks ja vasakule. Ja paremale. Ja hoiame. Ja vasakule. Rahulikumalt ja paremale. Peale. Ja nüüd vasakule. Ja peale. Ja otse. Hoiame nüüd paremale. Ja kõik. Super. Ei olegi nii vist lihtne, kui tundub. Ma ei ole seda väitnudki, aga elamus on. Sa oled väga hea juhendaja ka selles mõttes, et rahulikult ja... Ma arvan, sul ei tea, mis püüdsid kõivaks. Ei ole üldse. Kõige parema tulemuse saavutamiseks on vaja nende kolme kombinatsiooni. Et kõik on ühtemoodi väga tähtsad. Auto selle jaoks, et kiiresti edasi minna,
piloot paneb selle auto kiiresti edasi minema ja refid on ikkagi need asjad, mis hoiavad siin maad ligi ja ainsad asjad, mis sulle ikkagi pidamis pakuvad. Et, kõiki need kolme komponente peab ühtemoodi hindama ja alatähtsustada ei saa neist ühtegi. Et tegelikult see vahe ei olegi üldse suur, et kiirused on suhteliselt sarnased sõites talvel ja sõites suvel, et mis teeb asja nagu selliseks suhteliselt imelikuks, et enamus inimesi on harjunud ikkagi talvel ettevaatlikult sõitma, oluliselt aeglasemalt, aga meie rallisõidu juures hoiavad meid 8 mm 380 ja rohkem naela hoiavad ikkagi vastu jääd ja sellel olukorras ei tahaks jääkomponent ise olla, et tõesti see pakutav pidamine on ikkagi väga, väga super. Loomulikult, et kuna tegumist on ikkagi elame Põhjamaades, et siis Eestis on jääd palju, Eestis on miinuskraadid ja isegi asfaldil võib ju tekkida must jää, mis on nagu äärmiselt libe ja seetõttu lähebki vaja naelreffe, mis siis sellisest ootamatust olukorrast sind aitaks kaasa ja pakuks parimat pidamist, et tänapäeval sõita ikkagi veel Eesti tingimustes ainult lameldrefiga on mõnigal juhul natuke riskantne, eriti kui elatakse siin veel Lõuna-Eestis, et kus on selline lumeolu ja jääd ikkagi oluliselt rohkem, et naelreff on ikkagi veel vajalik Eestis. Rallis on, ütleme juhu, et refi purunemised väga, väga tavaline nähtus ja selleks, et seda juhtuks, peab tegelikult väga palju õnne olema ja natuke oskus selliseid olukordi vältida. Aga kui sul see ref lähebki katkega, siis keegi sul appi ei tule ja keegi sulle neid sekundid tagasi ei anna, keegi sulle seda refi kompenseeri, et see ongi see õnne komponent, mis siis rallis on. Õnneks nüüd tänavasõiduprogrammis on Pirelli loonud sellise programmi nagu Tire Life, kus sinu eest võetakse see õnne komponent täiesti välja võrrandist ja sul on võimalus siis täiesti murevabalt sõita ringi. Nii et isegi kui sinu refiga midagi juhtub, siis see ref kompenseeritakse sulle ja sina sellepärast nagu muretsema ei pea.